معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله. روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغى، فما لغى فلا جمعة له. أنصتوا رحمكم الله، أنصتوا أساكمكم الله، أنصتوا واسمعوا وأطيعوا جامعة رحمكم الله. اللهم صل على محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين الذي جعل الدعوة إلى الهدى والدلالة على الخير والنصيحة للمسلمين من أفضل القربات وأرفع الدرجات وأهم المهمات في الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له حبيب التائبين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وصفيه وخليله وبشيره ونذيره سيد الداعين. اللهم صل وسلم وبارك وشرف وعظم وكرم وعطر على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا ومولانا محمد الرسول الأمين والحبيب المكين خاتم النبيين وإمام المتقين وسيد السابقين واللاحقين وعلى آله وأصحابه المخلصين الصادقين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون.
قال الله تعالى في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minina rahimakumullah. Marilah kita selalu berusaha untuk meningkatkan dan menjaga ketakwaan dan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Selalu berusaha untuk meningkatkan dan menjaga takut kita, yakin kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tentunya dengan selalu berusaha melaksanakan seluruh perintah-perintah Allah dengan penuh keikhlasan dan berusaha meninggalkan seluruh larangan-larangan Allah dengan penuh kesabaran serta berusaha mengikuti langkah-langkah menghidupkan sunnah-sunnah baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan penuh kecintaan. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minina rahimakumullah. Perlu untuk selalu kita ingat bahwa keberadaan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam merupakan nikmatun azimah, nikmat yang sangat agung untuk kita umatnya. Nikmat yang tidak bisa kita bandingkan dengan nikmat-nikmat yang lainnya. Pemberian Allah yang tidak bisa kita bandingkan dengan pemberian Allah yang lainnya. Karena besarnya manfaat yang kita rasakan dengan terwujudnya baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara manfaat terwujudnya baginda Nabi, sebab adanya Rasulullah, kita bisa mendapatkan nikmat terbesar, nikmat teragung, yaitu nikmatul Islam wal iman. Nikmat bisa menganut agama Islam, satu-satunya agama yang diridhai dan diakui oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang dikatakan oleh Habibul Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad, "Law a'tahu Allahu 'abdan ad-dunya bihadafiriha wa mana'ahu al-Islam lakana dzalika wabalan 'alaihi." Beliau pernah berkata, apabila Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada seorang hamba dunia beserta isinya, Allah berikan kepada dia ketampanan, kekuatan, kekayaan, jabatan yang tinggi, ketegaran tubuh, kecerdasan, tapi Allah tidak memberikan kepada dia nikmat Islam, maka semua nikmat yang ada pada dirinya akan menjadi bencana yang akan memberatkan dia kelak di akhirat. Tapi sebaliknya, lau a'tahul Islam wa mana'ahud dunya lam yadurrahu dalik. Apabila Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada seorang hamba nikmat Islam dan Allah tidak berikan kepada dia nikmat-nikmat yang lainnya, maka hal tersebut tidak berbahaya untuknya. Apa sebab? Karena setelah dia wafat, maka kesengsaraan di dunia akan habis. Setelah itu dia akan merasakan kegembiraan demi kegembiraan sampai kebahagiaan yang abadi di surga Allah Subhanahu wa taala. Sehingga nikmat Islam dikatakan nikmat terbesar dan nikmat teragung yang Allah berikan kepada seorang hamba. Sebab terwujudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita mengenal al-huda, petunjuk hidup yang benar. Bagaimana seharusnya kita hidup, bagaimana seharusnya kita sebagai hamba kepada Allah, bagaimana seharusnya kita seorang anak kepada orang tuanya, orang tua terhadap anaknya, suami terhadap istrinya, tetangga dengan tetangganya. Bagaimana seharusnya adab dan akhlak ketika kita hidup, semuanya kita ketahui dan telah diajarkan oleh baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikmat ini saudara, nikmat Islam dan nikmat petunjuk hidup yang benar itu kita rasakan dan kita peroleh sebab terwujudnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sesuai dengan firman Allah. Allah berfirman, "Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq." Dialah Allah
yang telah mengutus Tuhannya, yang telah mengutus utusannya, itu baginda Rasul Muhammad, membawa al-huda, petunjuk hidup yang benar, wa dinil haq, membawa agama yang benar, agama yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi saudara, yang perlu kita ingat dan perlu kita ketahui bahwa ketika Allah Subhanahu wa taala mengutus Nabi kita, Nabi besar Muhammad, membawa agama Islam, untuk menyampaikan ajaran Islam, untuk menyampaikan petunjuk hidup yang benar, banyak ujian, banyak rintangan yang harus dihadapi oleh Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rintangan yang besar, ujian yang besar dan banyak. Di antaranya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diisukan sebagai tukang sihir, diisukan sebagai tukang ramal, diisukan sebagai pemecah kedamaian masyarakat, diisukan sebagai orang yang telah meninggalkan ajaran leluhurnya. Dan isu tersebut bukan hanya disebarkan di satu kampung, tapi di seluruh kota, sehingga Nabi Muhammad terkenal buruk di kota-kota lain. Sehingga ketika Rasulullah hijrah ke kota Taif dalam rangka untuk mencari bantuan dan menyebarkan agama, sampai di sana Nabi kita, Nabi besar Muhammad, dilempari batu. Dikatakan oleh para ulama, saking banyaknya batu yang mengenai tubuh mulia Rasulullah, hatta ikhtadabat na'lahu biddima, kedua sandal Rasulullah berlumuran dengan darah. Rasulullah diganggu, Rasulullah disakiti. Di antaranya ketika Rasulullah sujud di depan Ka'bah, datang seorang kafir yang bernama Uqbah bin Abi Mu'aid. Dia pijak leher belakang baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan hatta kadat ainahu tabruzan, saking kerasnya pijakan tersebut, kedua mata Rasulullah hampir keluar. Dan beberapa kali saudara, Rasulullah dicoba untuk dibunuh. Dan banyak sekali ujian-ujian, rintangan-rintangan, cobaan-cobaan yang harus dihadapi Nabi kita, Nabi besar Muhammad, ketika menyebarkan Islam dan menyebarkan ajaran Islam. Tapi ujian tersebut terus Nabi hadapi, karena Nabi kita, Nabi besar Muhammad, memiliki satu cita-cita yang besar, satu ambisi yang besar. Apa ambisi Rasulullah? Apa cita-cita baginda Rasul? Satu, yaitu keselamatan umat dan kebahagiaan umat. Karena Rasulullah tahu umat tidak akan selamat tanpa agama Islam. Umat tidak akan bahagia tanpa ajaran Islam. Sehingga walaupun sebesar apapun ujian yang harus Nabi hadapi, Nabi sabar menghadapinya. Yang penting umat selamat, yang penting umat bahagia kelak di akhir. Itulah keinginan baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga saudara, apabila kita sudah tahu besarnya pengorbanan baginda Nabi, besarnya perjuangan Rasulullah untuk Islam dan ajarannya, besarnya perjuangan dan berkorban Nabi untuk umatnya, untuk keselamatan dan kebahagiaan umatnya, kemudian bagaimana dengan kita umatnya terhadap Islam, terhadap ajaran Islam yang telah diperjuangkan mati-matian oleh Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pantaskah kita sebagai umat yang telah diperjuangkan oleh baginda Rasul, kemudian kita menginjak ajaran Islam? Pantaskah bagi kita saudara yang telah diperjuangkan keselamatannya dan kebahagiaan oleh baginda Rasul, kemudian kita begitu enteng, begitu mudah meninggalkan ajaran Islam yang telah diperjuangkan mati-matian oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam? Oleh karena itu saudara, jika kita tidak mampu berjuang seperti baginda Nabi, tidak mampu berjuang seperti para sahabat di dalam menyebarkan Islam dan ajarannya, maka minimal berusahalah, berjuanglah untuk menjaga Islam kita. Berjuanglah, berkorbanlah untuk melaksanakan ajaran yang telah diperjuangkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Berjuanglah saudara untuk mengkokohkan Islam,
untuk mengkokohkan ajaran Islam. Di antara caranya yaitu dengan selalu istiqamah melaksanakan salat 5 waktu. Nah, dalam hadisnya Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Man aqamas salata faqad aqamad din wa man tarakas salata faqad hadamad din." Barang siapa yang dia istiqamah selalu melaksanakan salat 5 waktu dengan benar, dengan tepat waktu, maka dialah orang yang ikut andil di dalam menegakkan dan mengkokohkan agama Islam. Tapi sebaliknya, barang siapa yang telah meninggalkan salat, maka dialah orang yang ikut andil di dalam menghancurkan agama Islam. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga kita bersama keluarga kita terus diberi kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk ikut berjuang bersama baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, ikut berjuang untuk menyampaikan, untuk menyebarkan dan mengkokohkan apa yang telah diperjuangkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah Subhanahu wa taala terus memberikan kekuatan kepada kita bersama untuk melaksanakan, untuk menjalankan apa yang telah diperjuangkan oleh baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita masuk umat yang betul-betul dan benar-benar bisa membuat bahagia hati baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma habibna ila habibika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma habibna ila habibika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma habibna ila habibika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. آمين آمين يا رب العالمين. إن أحسن الكلام وأبين النظام كلام الله الملك العلام. والله سبحانه وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه. أقول قولي هذا فأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. الحمد لله، الحمد لله الذي أمرنا بالاتحاد والاعتصام بحبل الله المتين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إياه نعبد وإياه نستعين. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى وذروا الفواحش ما ظهر وما بطن، وحافظوا على الطاعة وحضور الجمعة والجماعة، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم يا أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال مخبرا وآمرا تكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه
وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اللهم آله. صل وسلم وكرم وشرف وعظم على سيدنا ومولانا محمد إمام الأبرار ومبيد الكفار وشفيع الأمة إلى الملك الجبار وعلى آله الأخيار. ورضي الله تبارك وتعالى عن خلفاء الراشدين والأئمة المهتدين ساداتنا وموالينا ذوي القدر الجلي أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وجميع أصحابه أجمعين والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا واهب العطيات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين وأعلي كلمتك إلى يوم الدين. اللهم أصلحنا وأصلح بنا وأصلح ولاتنا وأمراءنا وكل من وليته شيئا من أمورنا وأمور المسلمين. اللهم ارفع وادفع عنا البلاء والغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم ويذكر الله أعز وأجل أكبر. الله أكبر الله أكبر.